Desbordada. Así sinalou sentirse Ramona Maneiro a pasada semana debido ao aluvión de chamadas que recibiu de numerosos medios de comunicación, tanto nacionais como internacionais. Foron eles os que lle falaron do caso de Ángel Hernández e o da súa dona, un caso que reabre novamente o tema da legalización da eutanasia e que lle recorda moito ao seu, pois foi ela a que axudou hai 21 anos a morrer tamén ao tetrapléxico sonense Ramón San Pedro. Fue algo muy, muy parecidísimo a cuando yo estuve con Ramón, con la diferencia, y es muy importante, envidia sana, que dicen que no hay envidia sana ni de la buena ni de la mala, pero bueno, envidia de que Ángel pudo despedirse de su mujer de cara al público, a la cámara, y agarrando de su mano. Eso fue muy bonito. ¿Sabes? Los sentimientos encontrados es muy complicado. La gente una la entenderá, otra no, pero me dio un vuelco el corazón, la verdad. Na rolda de prensa que levantou unha gran expectación mediática, Ramona Maneiro tivo tamén palabras de apoio para Ángel, xa que, segundo ela, é moi duro ter que axudar a morrer a un ser querido. Le daría todos los ánimos del mundo. Yo me imagino que ya él cuando hizo lo que hizo, ya lo hizo consciente de lo que iba a suceder, me imagino, si no, no lo haría. Entonces, nada, besos, abrazos y ánimos, y que no le va a pasar nada, porque no interesa que se hable mucho del cuento, ¿no? Ante a pregunta de se o volvería a facer 21 anos despois, di non sabelo, sen arrepentimentos e tampouco sen feridas por todo o vivido, pretende continuar coa súa vida normal, coa súa familia e cos seus netos, alonxada do panorama mediático. Aínda así, espera que agora, co caso de Ángel, se removan conciencias e o tema da legalización da eutanasia regrese de novo á axenda política. No sé por qué ese miedo a legalizarla. Seguramente que si se legaliza, habrá muy pocos casos que den el paso, no porque no lo quieran dar, porque la gente que lo está luchando es para que la legalicen. Ya después se utilizaría, que era lo que quería Ramón, cuando ya se viera muy incapacitado, deteriorado, más deteriorado de lo que estaba, porque Ramón ya no podía estar más, pero hoy en día sabemos que hay muchos adelantos, pero no para una enfermedad degenerativa que no te da opción a vivir, es decir, a mal terminar. Entonces no avanzamos, de verdad que no, para nada. Yo personalmente no veo el avance.